Аммаҕа Дьокуускайтан илии сылааһа добровольческай иистэнэр сыах иистэнньэҥнэрэ кэлэн анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар саллааттарга таҥас тигиитигэр анаан маастар-кылаастары ыыттылар. Сиһилии Амматааҕы биир идэлээхтэрин сырдаталлар. Илии сылааһа общественнай добровольческай иистэнэр сыах ааспыт сыл алтынньы биир күнүттэн тэриллэн үлэлиир. Манна амарах санаалаах кэрэ аҥардар мустан, дойдубутун көмүскүү сылдьар уолаттарга таҥас арааһын тигэллэр, итиэннэ улуустарынан сылдьан маастар-кылаастары ыыталлар. Ол былаһын тухары тыһыынча 200-тэн тахса оҕону таҥыннардыбыт. Уопсайынан бу биһиэнэ мастер-кылааһынан кылааспыт кылааһы ыыппыппыт чэ 13 туохпут улууспут диэххэ дуу чэ улуус улууһунан ахтахха чэ ону сигин буолуо. Сорох улуустарга иккилии тэҥи сырыттыбыт. Оттон биһи основной таҥаспыт буллана туох диэн билигин туохтарбыт дождевик диэн бар уонна буллана көстүүммүт китель ону кытта бүрүүкэ туох флисовай толстовка ону кытта туох тактический рубашка. Ол курдук иистэнньэннэр бу күннэргэ Аммаҕа кэлэн үс күннээх маастар-кылаастары ыыттылар. Бэлиэтээн эттэххэ, сыах Амма улууһугар иккис сырыыта. Бу иннинэ Мээндиги нэһилиэгин далбардарыгар маастар-кылаас ыыппыттара. Бүгүн боллотто миэхэҕэ бу туох түбэстэ? Курка диэн түбэстэ хайыҥҥы. Конечно, бу деталя үрдээх элбэх. Били байыаннай буолан сиэбэ да элбэх, араанай замоктара тигэргэ тот, конечно, ыарахан ол гынан баран бу Кыргыттар бэйэлэрэ наһаа били элбэҕи тикпит, үөрэммит уопуттаах буоланнар хас хоодун хардыытын кыыста барытын олох үбэлээн биэрэн иһэллэр. Кэлэммит уопут да ылабыт буоллаҕа дии. Уоннаттан бу үлүгэрдээх дьаха буотурдаах хайдах хайыахпытый? Поддержкалыахпыт суоҕай, төһө кыалларынан ыҥырдылар даҕаны кэлэбит. Мээндигэ эмэ ааспыкка кэлэрбиттэригэр сүүбэ татахха буоламмыт кыра дэриэбинэҕэ сүүбэ татахха чүөчэ буолан кэлэннэр икки күнү быһа тиргиччи иистэммит. Таҥас тигиитин сэргэ улууска харысхал маскировочнай сеткалары өрүү үлэтэ эмиэ салҕанар. Бу күннэргэ көмөҕө строй отряд оҕолоро кэлбиттэр. Боотурдааҕыта Бөтүҥҥэ баран кэлбиппит. Үлэлээн, орбуор тутан, уонна билигин Аммаа кэлэн СВО тохторугар, дьонноругар көмөлөһө дьылбыт. Бүгүн кэлэн куукка сетка оҥоро дьылбыт. Оттон сеткабыт ыарахан оҕус оҥорорго, оттон киэйдээтаан оҥорор. Бу курдук амарах санаалаах ийэлэр, эбээлэр илиилэрин сылааһынан тикпит таҥастара, алгыс тыллара анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга тиийэн күүс-күдэх, дурда, хахха буоллуннар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.